Tagpang, iti tangatan. Tinapalabas, saan asinungbatan ni Amalia ti saludsud ken kuana ni Marcelina may panggap iti putot ni Don Braulio. Iti may sa Arabi, nagpaliw da Miguel ken Conrad iti nightclub ket iti saan ang nagbayag. Nakita da ni Billy Asimrek iti opisina ti manager. Pumanaw kuman ni Toro ngam simmangpat ni Altea iti kondo. Sapsapulan ng Miguel ngam pimanaw met ti baro. Ningarod Toro ti kadwa ni Altea anapan iti restaurant na. Imbagan ni Toro ken ni Altea nga isula kuman ti alaan ni Altea amang imanihar iti restaurant na ngam inlaw lawag ti balasan no kasano ti agbalin ang manager. Iti pailaing restaurant kabayatan ti panagmaymaysan ni Toro. May sa babay ti mga ayag kan ko na. Itagagayem, denggan nyo ti tuloy ti nobela tayo anapoluan. Tagpang, iti tamatang! Ma'am! Siyak samot kay ayaban di may sa para luto di ti restaurant. Siyak namin tikit kita na. Ma'am! Diyos ke, talaga asyak tay ayaban na. Awan mo tan ti sabali at tao dito abay ko. Ma'am ko na nakitin kanyak. Kitaan na lang arudin alalaki ah. Umasidagak man laking kwanan. Amangan numakan ti ayab na. Sayang ti grasya no kas pangarigan. Nibili tinagsardang iti batog ti restaurant. Wan, nibili. Anya di aramidam dito yung restaurant, Billy. Juan, nakita namin na nakaparada ti kotse iti sangot ti restaurant. Anya kumano nakita man nakaparada ti kotse iti sango ti restaurant? Anya kumati pakasiknam? Sika, matalte. Awan laka din ti panakisaritan panya ka na saya. Pasig as sinasabrak ti tinor ti saritam. Ala, mabalin mo ti pumanaw, Billy. Awan mo't lati ibagam kanyak, anasayaan. Adala ko madamagak kan ka, Altea. Ibagamon, ato ti aramidam, jak kayat ti masinga. Agtrap-trabaho ka di pa nito ininay na? Di na kumalukwan, Billy. Nabayagan nga awan dito restaurant ni Nena. Apay, di mo napaliiw dito? Unay kamit kan. Agdanda magkaklag man. No di mo kayat amang di mo magustuhan nga ibagakan ka? Pumanaw ka na. Saan ka kasapulan dito yung restaurant ko, Billy? Bastos ang makisarsarita kanyak da diyang Altea. Tunggal umasidagak kan kasarita. Awan pa'y tinasayat nga ipakita na kanyak. Agdan tulat taal daw da diyang Altea. Nabsuga ka. Agkakaimas amak makantig tinirak iti dining room dagiti empleyado. Ay, lumwarak man kit din iti restaurant. Sana ba na tanagpakadak matan kin ni Ma'am Altea lumwarak. Nagsubli ni Ma'am Altea ito opisina ti operation manager. Kalpasan anak kisarita itay kinibili at iprong. Isarak mo't lang ang tiruangan ti restaurant. Ay, una yun. Saan mo't na sumardang ti panagtigap ko? Nabsugak ngamin. Sus, nagbusingar san ti pusag ko nangan. Ay, papanakit din ijay tsindahan. Ano iti sigod ang pwesto ni Nana Amalia. Kailiw kumatan ti mapanjay. Dito tayo, marunong kayo, dito yun. Para basa? Ay, sorry. Julian! Pudno ka diti bagbagam anagga po dito ni Nana Amalia. Wow! Sige, panawan ka pa yung aro, Julian! Naira na pa yung nga awan tilod ti cellphone ko. Awagak kumaka ni Miguel.
Tinasayaan. Dumagasak man iti loading station, tagpaludak man. Alpasan na, agsubliak ijay restaurant. Naskan amaamuan ni Miguel ti kaadan ni Nana Amalia. Jaske, saan mat asungsungbatan ni Miguel ti awag ko kan ko na? Padasok man yung awagan. Miguel, sungbatan mo na. Napatagtibagakan ka. Anya ka... My goodness! Naidapmatan ti cellphone na. Nalubat siguro. Toro? Hindi ka pa saan ang makain na dito isang ti restaurant? Apay ka din, ha? Kung amin, ma'am. Awawagak ni Miguel. Naidap mat ti cellphone na. Napatag namin ti pakamukan ko na. Anya nga minti bagam kay ko, ana? Ang mga naman kumikom. Kat di na masungbatan ti awang mo. Ma'am Althea, nagsubling ni Nana Amalia. Kasano ti panakam mo, miti dayta? Napanak iti sigod a pwesto may kadag iti mailaklang ko nga ikan, ma'am. Imbaga kanyak ti para lako, anaga po ijay pwesto ni Nana Amalia. Anya? Tinasayaan. Mapantay ijay lugar yung Toro. Amang ano napan ijay ni Nana Amalia? Nga paiso, ma'am. Kasanon nga itarang aramidam dito restaurant. Makaure ti gagarak dito restaurant. Ala, oh my God. Mapantan ijay lugar yo. Aguray, dito yan iti pagluganak at tricycle ang mapan iti kabisera. Nagado ti aglabas alugan. Ne, adda sumungad at tricycle. Para akon. Sapay lang ko, ma. Tanapan nga agpaiso iti lugar mi ni Nana Amalia. Uwan, Toro. Nabartakan ti panagmanehog. Tapno makamakam ta adagos ni Nana Amalia. Nukas pangarigan tanapan iti naoram ang balayda. Ha? Ma'am Althea, Oh, apay? di nasabat na tricycle. Nakalugan igay ni Nana Amalia. Nasiputak. Istabdin ko nga roti kotse. Kat agbelta ak adagos. Surutan ta dyan na sabat at tricycle. Sayang, ma'am. Saan tan anasiputan di tricycle ang nagluganan ni Nana Amalia? Huwan niya roda. At datan dito sango ti ili. Ma'am Althea, mabit lang. At text ko. Ha? Ni Miguel, ma'am. Urayak ka no tiawag na. Nasayat nga rod no kasta. Ipakamutakan ko na ti panagsubli ni Nana Amalia. Urayan dak dita sentro ti ili, Toro. Kasta pa nga rod. Bye. Kumusta, sir? Nangag ko timbagam ka ni Toro. Si Mangpot ka din ni nanang mo? Wen Conrad, nakita da kano ni Nanang ang nakalugan iti tricycle. Kinamakam da Althea kan Toro. Ngam saan daan abutan. Anya? Ituloy tanto iti sabali agun daway tagpaliiw, Conrad. Sapulen mi pay ni Nanang iti sentro ti ili. Ma'am, urayan tan ni Miguel dito'y sangot ti fast food chain. Naitext kon kwa na dito'y alukar. Iso ti pagkikitaan tayo. Juan Toro. Ma'am Althea, at day tamad gaya man ni Miguel. Umay ka. Mapantay tinagsardangan na. Umay ka. Toro, anya ti Maris ti tricycle ang nagluganan ni Nanang. Kwa gayam. Nadyak mariro. Maris Verde nga adda na labaga na. Nakiro ti Maris na. Jak mairaw-lawag gayam. Mas dominante ti Maris Verde, Miguel. Ala, sawaran tayo ti sentro ti ili.
Parang saan pa anak adayo ni nanang. Wan gayam, awan matla ti Serbina, no ti tricycle ti sapulan tayo. Nalabit anak kadisagan ni Nana Amalia. Itaypay ngamin anasabat mi tinagluganan na. Dito, lumaga kayo to yan. Lumaga kayo. Iti baruko ko. Gapo iti pan nakauram ti balay. Mapa, niti baryo kabaritan. Sigun kadagiti nakasarita. Limapay dito, limapay. Naigagara ka no. Ti pan nakauram na. Sige, lugang kayo baritan. Pagipot kaawan ko. Oo. Nawaya pa dito, nawaya. Ako tinapaspasama. Diyos ko. Dito, lumaga kayo. Diyan magtan malamdan diyan ko. Nakababain pa'y kitin. Kadagiti makakita kanya. Talupay, mabaliti baryo kabaritan. Talupay. Aglugan ako iti Talupay dito, talupay. iti lugar da Marcelina. Ijay pa'y laang ti papanak ita. Anya, kasta tinapasamak, Amalia. When Marcelina ay nauuram ti balay ko. Diyos ko. Awanan ti pagawidak abalay. Diyak matan mo. No sa dino ti ayan ti anak ko ita. Amalia. Basol ko matla ti amin. Basol ko. Di mo pa basulan ti bagim, Amalia. Amok nga inaramid mo laang ti among arumbag. Pimanawak. Gaputan talikliklikak. Ngamjak mat na bantayan ti pagtangag. Amalia. Marcelina. Manipon nam amok ni Althea. Kanti pan nakakitak manan kan ni Rosalia. Agsubsubli tinasaam mapasamak itibyak ko. Kunak no nakaalot utakon manipon itipinak. Hanggang saan gayam. Gapo itipan nakaalot-ut ko itipitak. Sumantak ti barumanan mapasamak. Kaano nga tagagibos ti pan nakaigamer ko iti panubok. Kaano nga ta? Miguel, nagtimpla ak iti inom mong ayos. Agyaman na Althea. Nagmalmalama sinapol tayo ni Nana Amalia iti sentro ti ili. Ngam di tayo nasarakan. Nalabit ang nakita ni nanang tinagbanagan ti balay. Miguel. Saan lakid di amaklon ni nanang? Tipan nakauram ti balay da iti day di tatang. Kuna idi kanyak ni nanang. Ado a sakripisyo ti inaramid da iti day di tatang. Tapno may patakdra lang ti balay. Ngam inuram lang dagiti managdakdakas. Diyos ko. Awan ti ammo ni Miguel iti mapaspasamak. Pasig nga ulpot ti imbagbagakan kuhanan ni Nana Amalia. Althea. Sa dino nga taitan ti ayan ni nanang. Miguel. Kailiw kun ti inak. Day, addan ni Ma'am Althea. Na, naglayon adagos iti silid na. Nakadkadlaw iti langana a nagsangay. Anya nga tati parikot na. Ay tinasayaan. Tuktukak tiri daw na takasaritak. Ma'am Althea! Ma'am! Ilungkat mo latan tiri daw, Nana. Ay, ma'am, mabalinti sumrag.
Wala na. Iri ka mamaplaan tili daw. Ay, agyaman ak, ma'am. Ay, ma'am, nadlaw ko tilangam itay simangpet ka. Nakalidlid ay ka. Aguray ka. Limtag dagiti matam. Apay, ma'am, nagsangsangit ka. Inarakop nakmataon, Ma'am Althea. Apay, anya ka diti parikot mo. Ibagam kanya ka, bareng makatulong ak. Ala, ibagam, ma'am. Sangsangwang matlatan ti taraon, Ma'am Althea. Agar musarkan ta. Malagip ko tibag anakitak iji balay da Nana Marcelina. No pagtitipunak dagiti pasamak. Nagulbod lang kanyak ni Nana Marcelina. Tatibag anakaparabaw iti sofa. Kat kukwa ni Nana Amalia. Ay, Ma'am Althea. Anya ka din, ti mapaspasamaken ka. Di mon samot mangmangag dagiti ibagbagaken ka. Kit kita umutlatan ti rupak. Ay, mababainak pa'y kitdain. Kwa, Nana. Na, sakit agsen na ay kapay iti nakaununag. Apay ka day, ma'am. Awan, Nana. Agpaspasara kaka. Saan nga amo ni Nana Marcelina ti ipapan ko iji balay na? Nuhusto man ti atap ko. Maranaak ni Nana Amalia iti balay na. Ningata Nana Amalia tinangitugkal iti kandila. Iti rabaw ti pansyon day di mamakan, papa. Iso nga ta. Anya ti pagbanagan ti aramidin ni Althea. Maranaan na nga ta ni Amalia iti balay ni Marcelina. Gagayem, di uliway na dinggan ti mubarbara pasat ti nobela tayo anapauluan. Tepang! Iti tangatan! Tepang! Iti tangatan! Inabalabas, iti panagmaymaysan ni Toro iti restaurant at nanangayabkan ko na ababae kat dagos met anapan da itoy. Iti daytamat lang agundaway, namuan ni Toro ti panagsublin ni Amalia kat dagos met asinurot da Althea ken Toro ti nagturungan ti bakit. Namuan met ni Miguel ti amin, ngem napaidalang amang sapol ken ni Amalia. Kastaunay ti ladingit ni Amalia idi makita na tinapasamak iti balayda. Imbaga ni Amalia ken ni Marcelina, akailiw nan ti anak na ani Miguel. Kabigatan na, nagpaspasarak ni Althea ket napan iti balayda Marcelina, bareng maranaan na ni Amalia. Itagagayem, denggan yu tituloy tinubela tayo anapauluan. Tepang! Iti tangatan! Agpaspasara ka. Saan nga amo ni Nana Marcelina ti ipapan ko iti balay na? Gusto man di atap ko. Maranaak ni Nana Amalia iti balay na. Ningatan Nana Amalia tinangitugkal iti kandila. Iti rabaw ti pansyon day ti mamakan, papa. Iso nga ta. Kinasayad. Ibarbartak ko pa iti panagmanehok. Tapno darasak ang makadanon. Nagdadakkalan dagiti tarakan mo ababoy, Marcelina. Uwan Amalia. May salaing abulan ti palagsan. Mabalingkod na ilako. Ala, kadwaan kan amang pakan kadagiti baboy. Saan nun? Kabaulak dahil. Mapan kakit din iti kusina. Taubanakan ang mga daw. Ne, apay asyaklaan ngay timangan.
Agidatan Mabayag pa'y karamidag. Tadigusag pa'y dagiti baboy. Takot tupakan Tulungan ka nga minan Tapno mabibiit amalpas. Tulungan ka, Marcelina. Awanan ti pangisab itak kadagitoy aladawan, Marcelina. Imat mo gayam dagiti ladawan mo. Wen, inalak amin dagitoy. Tapno saan ang makita ni Rosalia no umay ijabalay. Ay, Amalia. Hangam iti may nga aldaw ama kumikumak iti panagdalos ko. Adda nagsardeng ako tse iti batog ti balay. Kat kadwa ni Altea ni Rosalia. Anya, Nagtuktok da. Ngam Jacqueline katantiri daw. Aging gaapimanaw damot laeng. Kat iti daydi akan ito. Nagpampanunotak. Saan nga amo da Miguel Canturo ti panggap kong aramidan? kat, Insaganak dagiti kawus ko. Kastamutan nga inalak dagito'y aladawan. Pimanawak asaan anak pakada. Kat nagturungak iti balay ti kasinsin ko. kasta ka di. Marcelina, nadagsan ti baro kong kuga po iti naramid ko. Agkad-kad man tiriknak iti amang panaw iti anak ko. Hanggang naskan nga aramidak ti amin. Wan, maawatak tirik nam, Amalia. Marcelina, jak kaya't amaman ti anak ko ti punpunno a kinatao na. Kun ti kinatao ti amana. Amalia, Imbubos ko amin apang matagkan ni Miguel. Pinadakkel ko iti nasaya at awagas. Jak nagkurang anang bagbagakan ko ana. Tati kayat ko, agbalin apagwadan, kan nasingpat nga anak. Jak kayat amatawin na ti kinaayop, kan kinamanagdakdakas ni Don Braulio, anang gundaway ini kanyag. Amalia, Iti ka anuman, jak malipatan ti inaramid na kanyag. Kumay gayub-gab ti gurakan kwa na. Adipan ni Satanas ni Don Braulio. asidag akon iti balay da Nana Marcelina. Sapay lang kumatahos to ti atap ko. Nganta iti balay na ni Nana Amalia. Adaytan. Nana? Nana Marcelina? Nana? Awan samat ni Nana Marcelina. Agtuktukan pa Altea, balasan ko. Pasensya ka nuwan. Ada ngamin araramidag ija kusina. Iso ajak na lukatan adagos tiri daw. Okay lang, Nana. Ala, sumber ka balasan ko. Agyaman na, Nana. At to'y tinalamiis at Diyos, balasan ko. Uminom ka pa ay nagdaga ang tipanawan. Agyaman na, Nana. Idi sumlatan di talamiseta. Awan gayam. Nangan kakadin iti pangal daw. Nalpasan, Nana. Agyamanag. Numabisin ka. Ibagam laeng. Taada pa'y mutay nangaldawan mi asidaan. Ha? Nangaldawan mi? Kunam, Nana? Nailawan ko matan nga imbaga. Nabauli magkamatan, Nana Marcelina.
Kunak man nagmay-maysa kayo lang dito balayo. Ako nangaldawan mi ka ni Berhinya aka anak kunak kuma. Inmay nakipangaldaw dito balay itay. Kasta ka din, na? Wan, kasta nga agpaiso balasang ko. Madlaw nga agliblibak ni Nana Marcelina. Madlaw idilangan na. Sa anak pa'y anak kasag anak agpakita kanya Althea, Marcelina. Amalia, Itay nanggagkuti boses na nga agtuktok-tok. Nagluma nga kadagos iti silid mo. Nilaang Miguel, ti kayat ko makita. Amalia, kasano pa'y itan ang masarakam ti anak mo. Awan mo ti balayo apagawidan ni Miguel. Diyak ka muna niya ti aramidak. Kailiw kon ang makita ti anak ko. Anya nga ro ti planom itang aramidan. Agsubliak iti balay ti kasinsin ko. Makaamuditan. Ay, Amalia, agkayam ta. Anya nga tano dito'y kan balay nga agnaad. Ha? Total katagmay may sa akmat dito'y. Awan mo ti parikot kanya, tanasingad tamat nga agkayam. Dito'y kan balay nga agnaad, Amalia. Si Mang Pata ni Don Braulio. Sabdak. Naimbag nga oras mo, boss. Nasaya tanda ka dito mansyon, Billy. Napatag ti bagakan ka. Anya day ta, boss? Sana dito'y ruwar ti mansyon ti pagsaritaan ta. Uwan gayam. Ayan ni Don Augusto. Itay pa arimwar, boss. Ada ka nung napatag apapanan na. Igam na ka di plano ti may patpatak na resort. Imbati na kanyak itay, boss. Amo na ngamin asamangpet kayo ita. Nasayaan nga ron no kasta. Ala, sumul ka kanya kaya opisina ka. Napatag ti pagsaritaan ta. Anya tinapatag pagsaritaan tayo, boss. Bili naman na imbag iti tao tayo. Aglaylo pa lang ti grupo tayo. Abay, boss. Namuang tinapasamag iti grupo ni General Marasigan. Kahit natiliw dagiti sumagmamano nga igam na. Anya? Sigun pa iti damag. Rinaot dagiti kameng ti polis kan dagiti soldado ti abandonado a pasdag. Arang idulinan na kadagiti armas. Boss, kasano? Naimbestigaran ka din ni General Marasigan? Billy, usar mamarday tapanunod mo. Ha? Nasirib ni General Marasigan. Awan tilid. When no may tudo a suspek. No asino takin kukuha kadagiti na recover ng armas. Anya? Awan ti maala dagiti investigador a saksi. Gaputan na tayo amin dagiti buyot ni General Marasigan. Iti napasama ka enkwentro. Boss. Ada kaya malagip kong ibaga kada kayo. Anya data? May panggapmat lang ka ni General Marasigan. Apay? Iti sentro iti ili din namin sa nakalman. Kilat nga masidag kada kami, kani Don Augusto. Anya? No di naklalinapdan ni Don Augusto, natay ko man ni General Marasigan. Okay. Anya tinapasama kiti daytagon taway, Billy? Naginalaan dalang mat iti sao, boss. Kat iti sana nagbayag. Pimanaw mo't lang ti General. Naimbag din ta sana siya tinaranahan dahi jay a general. Dano siya? Pinaltugakon. Kasta kumamot tinaramid ko, boss. Impaturong ko adagos kan ko na ti paltog ko. Ang linapdanak ni Don Augusto.
may samot dayjaya Don Augusto. Sa bagay, jak mababalaw no apay a linapdan na kay ti aramidem kuma, Billy. Boss, Bakla ni Don Augusto. Iso ang nalutnang ti panagpuspuso na. Angam, sana bali. At dantupay panagsang umiitinay jay a general. Billy, tibilin ko ti kang runag nga aramida nyo ita. Maliiwan tayo pa iti sitwasyon sa tayo tumananagtignay. Amangan no ti grupo tayo ti pagpupudutan dagiti otoridad. Ma'am Althea, nagmalam asan arimrimwar ni Don Braulio dito'y mansyaw. At dalatan iti opisina na. Uwan nga rod, Nana. Nasabat ko itay iti pasilyo. Yung kasla dinak nakita. Adayo ti nakaiturungan ti imatang na. Ma'am, nukas jay anaulimak ni Don Braulio. Napudot ti ulo na. Iso ati kasayaatan nga aramitan. Saan laengen akasarsarita? Day tama tinadlaw ko nga ugali niya, Nana. Saan nga amo no anya ti linaon ti isip na. Nukas jay nakaululima. Nay, dayjay ma'am, remwaran iti opisina na. Adda imot na ang brown envelope. Sa dino nga tati papanan na. Ay, Ma'am Althea, umay ka, sumurot ka kanyak. Sana dito iti pagsaritaan ta. Ay, apay, Nana. Managi papan ni Don Braulio. Ang mga numasiputan na tanga agsarsarita dito anak ka iturong ti imatang taken kwa na. Dakas talakit day. Nana. Malaw may kan, itilaangan kusina ti pagsaritaan ta. Kasarsarita ni Sir Miguel J. Star Dancer, ang nakasaritak mat idi na minsan naraming iti nightclub. Napahot ti panagsarita da. Sigun pa iti day ta babae. At damay sa asilit ang mabalin a pagaramatan dagiti customer iti may parit nga agas iti nightclub. Ha? Dayjay, nalpasdan ang nagsarita. At turungan dito'y ayan ko ni Sir Miguel. Uray ko dito'y. Sir, nakapanawan di Star Dancer kinasaritang. Wen Conrad, nagado dagiti bagbaga na kanyak. May papanitida ka sa naglabasan da kadagiti kakadwa na biktima ti prostitusyon. Sir, Adayo a lugar ti nagapan dagiti babae ti nightclub. Saan lang nga may sa lugar? Sir, malagip ko pa'y tinaibaga kanyak idi ti babae. Nga niya, Inalukoy ida ti babae, tap namanggit kas may sa ababawnan. Ngam sa balimat gaya mapanggadan tinasangputan da dito'y probinsya. No di kat agbanag da aman nala iti nightclub. wen. Nadakamat namat kanyak dayta. Ket iti dayta ka nito. Awanen tinaramidan dagiti babae. Tapinangtaan ida ti manager. Ano adda man nagkudkod, when aglibas ka dakwada, matay da. Anya ti plano mitang aramidan, sir? Kaya't ko tulungan dagiti babae. Tapno makapanaw dan iti impyerno nga ayan dayta. Sir, kasano gayam jay buyot ni Don Braulio ang nakita tayo ti nightclub? Adda nga ta pakainaigan ni Don Braulio kadagiti babae? Amwak pa yan na imbag dayta, Conrad. Sana basta-basta ti aramidak at tumulong kadagiti babae. Nasken a planwen ana imbag titong galadang. Iti kasta. Adda pagsayaatan ti amin. Diyos ke. Nagadumutan asya buti adda dito laboratorio. Awan ita dagiti kemis.
Wow. Naripakan dagiti daduma. Katilagan mangin-deliver ka dagito iti maruray. Alak ti may sapak. Ado da ito kat ilakok ka dagiti hamamawk. Iburusa ka. Ay! Billy! Ay, tira na, may dita. Tangiwat mo, Jaime. Masidag ka dito kat isaram adagos tiri daw. Darasam! Billy! Amok, ti panggap mo. Iswa, sinurot ka dito yung laboratorio. Ika mo man tangiwat mo. No di mo kaya ti masakitan? Ipulong ka kini Don Braulio. Ibagak nagtaktakaw ka ito sabot dito yung laboratorio. Anya. Anya ti aramidan ni Billy iti dayta agundaway. Gagayem, ti uliway na denggen, ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. Tepang, iti tangatang. Nobela ni Isagani Yalong Bolyeser. Iti madireksyon kan musika. Jonar Jun Repotazo. May sapay asagot kada kayo. I MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kan daytoy nga estasyon. Tepang! Iti tangatang!